Pamiarsa, pawangunan Pasar Banyuasri Singaraja karencanayang sida puput ring pangawit Desember. Pawangunan pasar pinih ageng ring Buleleng puniki sampun kantos 70%. Parindikan inucap kabaosang langsung olih Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Tata Ruang Kabupaten Buleleng, Putu Adipta Eka Putra. Sadurungnyane, pawangunan pasar ngarepin pialang indik anggaran, nanging rauh mangkin sampun molihang pamargi. Kabaosang, Dinas PUTR sane pinaka panglaksana pawangunan ngicenin anggaran penuh warsa 2020 majeng Pemkab Buleleng antuk muputang pawangunan Pasar Banyuasri. Adipta ngawewehin wenten 67 miliar rupiah dana APBD antuk nagingin pabuat anggaran. Paiketannyane taler nincapang pawangunan puniki rauh mangkin sampun kantos 70%. Tios punika anutin pangrencana, pawangunan pasar sida puput ring panguntat Desember, nanging Dinas PUTR nargetang puput ring pangawit Desember warsane mangkin. Cuma ada masalah anggaran aja. Yang awalnya karena refocusing, anggaran penuh untuk tahun 2020. Jadi kami di PU merasa plong, dari APBD dibantu kurang lebih sekitar 67 miliar total. Jadi itu merupakan amunisi untuk segera mensupport, menggenjot kembali. Karena per hari ini progres Pasar Banyuasri sudah 70%. Jadi tinggal 30% aja. Astungkara nanti kalau ada kendala cuaca ataupun hujan ya, di triwulan terakhir kita akan coba dua shift. Jadi target kami di PU awal Desember harus selesai. Dikontrak akhir Desember, tapi kami di awal Desember harus selesai. Sane mangkin pihak rekanan kantun nabdabin antuk pemasangan lift tur tahap finishing sane digelis kalaksanayang ring tigang bulan ungkuran, mangda pasar sida puput anutin target inggih punika pangawit Desember. Komang Yuda, Bali TV.